obey the Constitution of God, then kunamot lang iti sa utiapo, manipod iti Titus chapter 3 verse 1, remind them to be submissive to rulers and authorities, to be obedient, to be ready for every good work. Adu dagiti nga pagwadan kakabsat, uray man lang ni Apo Isus na minsan dinamagda iso na maipanggap no sa dinno nga talaga ti pangipaayan kuma iti sagsagot. Ijay Lucas 20 verse 25, simungba ni Apo Isus niya ti kunana, he said to them, then render to Caesar the things that are Caesar, and then to God the things that are God's. Iso nga no aday ti paglintig iti rabaw ti taga masapul tayo nga suruten ay kastong palin tayo yung mampay ti kasta kakabsat. We're looking forward nga may yurnos amin na gito. Now agibasar amin ada dagito nga constitution ni Apo Dios anyapay ipalagip ko lang kakabsat dito nga nga constitution ni Apo agpaay nga mayornos pa ti karakter tayo. So nga nukit kitain nyo dagiti Filipino nga mapan abroad, they are violators here in the Philippines into no napandan like America, UK, napanda ka dagiti nga luglugar, New Zealand, Australia, Canada, into no nagsublida kunadan apay dagiti Pilipino violator da violator da mati ngam gapot ti constitution da dagiti linteg da dagiti nga luglugar, they implement the law as is nga masapul nga talaga tungpal ka, masapul kag bayad dagito ti reglamento may panggap ti health benefit in those kind of things. Agtungtong pala tunagawid dadto yan, they are a law abiding citizens. Tamat uray mat kada tayo may yurnos nga talaga ti ugali tayo ken biag tayo nga kas Kristiyano nga sumurot as sons and daughter of God. Anya pa iti kaslat tay kahit mang pasingked dito at the 1 John chapter 2 verse 4 kunano, whoever says I know him but does not keep his command is a liar, and the truth is not in him. Ibagam nga ayatom ni Apo Jesus, but you don't know his constitution, you are a liar. Nagmayad natin pa ng ibaganan I know him, probably I know Jesus. Oh yeah, you know him? Yeah, I know him. But does not keep his commandment is a liar, and the truth is not in him. Nadagsin dito kabsat ngam dito ti kinapudno. Basam dito 1 John chapter 2 verse 4. Ijimat lang 1 John chapter 3 verse 4. Day muna tatay ka chapter 2 verse 4. Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. So absat no saan tayo nga iyap aplikar dagiti sa aso ni Apo ken itultuloy tayo dayta nga haan nga panakaam mo. Now nukit kitaan tayo dayjay hantay nga panakaam mo iti sao ni Apo basol dayayen ka. It excuses no one. Haan mo nga mo iti paglantegan ti Apo. Kusawar nga kunana amom iso na but you don't practice his commands, and then you're a liar and the truth is not in you. Kastamat kakabsat. So nga uray dito'y rabaw ti daga kakabsat masapul nga talaga nga tong palin tayo dagiti paganurutan. Kastamat iti paganurutan ni Apo Dios. Now iji umuna nga Pedro 2:14 kunana, to governors they are sent by him to punish those who do evil and to praise those who do good. Kahit kung mga kitante dito ta uray mat iti Biblia ken uray ni Apostol Pablo i-recognize na nga talaga nga we need to be submissive to our authorities, and going against the authorities iso dati mang panis kada tayo. Ammo ti Biblia dita amumat dagiti disipulo ide. Uray Roma 13 kunana, let every person be subject to governing authorities. Romans chapter 13 1-14. Kahit kung abasahan tayo ito let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Ulitin tayo ito. For there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever receives the authorities receives what God has appointed. Ore man pay data opisyalis tayo nga naipatugaw manibrong kabsat at dada nga talaga nga naipatugaw at datalata ti purpose ni Apo kadakwada at dalatamat iti assignment nga masapul da nga aramidin. Ore mat kadagiti panawon idi at dadagiti arari in the book of Samuel handa nga nakasurot nga talaga dagiti from the Old Testament dagiti mabasa toy kadagiti arari idi, they are not obedient to God at dalata iti purpose ni Apo kadakawada. And those who resist will incur judgment, for rulers are not a terror to good conduct but to bad. Would you have no fear of the one who is in authority? Then
do what is good, and you will receive His approval. For He is God's servant for your good. Dagitoy nga police, dagitoy nga authorities tayo, dagitoy nga barangay officials tayo, they were there, they were appointed, then for our own good. They are God's servant. Oray man pa'y kabsat kagurguram dayta, impalubos nga talagyan ni Apo nga mga bak. Oray man pa'y binayadan ng tibutos na. Sapay kumata, kadagiti sumaganad, awon tagbaybayan tibutosen. Laglagipin nyo kumang dati umay kada kayo nga politicians, you ahang kayo nga basta-basta nga mga kaya, di nga handa nga kaya nga bayadan dayta butos yo. Kung naman dayta do mga men, inawat ko ati buto, inawat ko di kwartamat, adda amudan tupay mo, ayan imbutos ko idaw no saan. May kano, hamo nga talaga nga kaya nga ibutos kapsat, hamo nga awatan di bayad, ta ibagam, adda tiwagas ni Apo, nga mang bendisyon kanyak, uray sanak nga mabayadan iti butos. Okay? Okay. Alright. Or ituloy tayo, but if you do wrong, be afraid, for He does not bear the sword in vain. For He is the servant of God, an avenger who carries out God's wrath on the wrongdoers. Therefore, one must be subjection, not only to avoid God's wrath, but also for the sake of conscience. Wow! Nagmayat kakabsat. Anya, ti panakay binsa-binsana datay, for He is God's servant for your good. O so nga oray dagiti adda dagiti linteg, they are appointed by God to implement for your betterment agpaay nga pagsiatan tayo kakabsat. Amok nga nalawag dagitoy nga kaslatay palagip laang daytoy. Nga oray ni Apostol Pablo amuna nga talaga daytoy. Isa nga oray isuna in surat ta Galatians 5:14 kuna nga for the whole law is fulfilled in one word, you shall love your neighbor as yourself. Yung ati buklan ti linteg ti pagmayatan na ngamin iti constitution ni Apo dito sa ni Apo Diyos no ti ayat isu ti agaraw sa lukuban na ti amin nga nagbasulan nga manam kay nga sa una nga no nagbasol kan gaputa adda ayat mo dagiti government officials. Madisiplina ka nga talaga if you disobey. Katjelamat. Now, impakita